Ma tā upu e lua se furutasi. O le ame o le anga yo ramu. O le fou e toma mali pena. Ua ta oto yo se fatu faatasi mo na tama. Ua tanu foi o ia faatasi mo na tama ile a aia tavita. Ona solo aia ne ai lea o yo ramo no nā tali e fai matupu. Sa ia te ia o na uso o atali o yo se fatu. O asaraia, ma ia yelu, ma sakaria, ma asaraio, ma mekaeli, ma sefatiao. O atali uma ia o yo se fatu le tupu Israelu. Na fo ina atu, e lola atu utamai ate ilato ume alo faitele. O ario ma auro, ma olo taua. Atoa ma aino fo olo yuta. A ole malo na ia tu ina ia yo ramo. A wa o ia ole uru matua. Ua maua yo ramo le malo olo na tama. Na wha malo si e lea, ma na fasioti o na uso uma ile pelu. Atoa ma nisi ali isilio Israelu. E tolu se fuluma le lua o tausanga yo ramo ina o fai o ia matupu. Ua fai foi o ia matupu Yerusalema i tausanga e valu. Ua ia savali le ala o tupu Israelu. E pe ona fai e le aingo a apo. A ua fai mana a vale a fafine o a apo. Ua fai a mio le anga o ia ilu mo Yehova. A ele fina ngalo Yehova ona faa umatia le aingo o tavita. Ono le fea ngainga na o sia matavita. Hape ona fetalai mai o ia. E tuina mai le la mepa ia te ia mana whanau yaso uma. O lana Nofoaiga, na fōu ai uta e toma. O lātou whanofo fo iso lātou lava tupu. O na watulo yo ramo, mali isili wa ia te ia. A toa mana kariota uma whaatasi mai ia. O na tūlaile o ia ile pō. Mana fasi ia e toma. Na si o ia te ia, a toa mali o kariota. A wafo wai uta e toma. Wo lava yo na ponei. O ia o na pona fo wai o ia li pena. A wana tu ua ia o Yehova le atua o na tama. Wafaya fo ia, mea maululunga i maunga o yuta. Mawhaatupu le faitaanga i eno nofo Yerusalema. Mana tosi na yuta. Wa mai le tusi ia te ia ma ia Elia le profeta. Ufape mai. Olo fape ona fetalai mo Yehova le atua o tavita lo tama. Ua ele savali alo Yosefatu lo tama. Mala o asa le tupo yuta. Awe e savali le alo tupo Israel. Awe e fatupu ina le faitaanga ia yuta. Mae ono nofo Yerusalema. E pe yo faitaanga o le aingo a apo. Mawe e fasi o tia fo yo uso le aingo lo tama. O e wasili o na le lei ia te oi. Pauta, o le mea le wha o e Yehova le mala ia tele i lunu, malau whanau, mau a vā, mau o loa uma. O e fo ia te oe le mai tele, o le mai e tupu i lo manawa. Se ia pa ui whafolo ngā au, ono le mai le aso ma le aso. Ua whaoso fo ia Yehova ia Filisitia ma Arapi. O e wala talata nei kusa e tau ma yo ramo. Ona latu wa ele yuta. Ma oso fai nai. Ma latu ave o loa umana maua ile whale le tupu. O na tali foi ma na va. Na leto i ai se a tali. Wana o yo asasa le au pito iti o na tali. Wa mawai ya mea uma. O na taia le o ia Yehova ile mailo na manava. E le ma wha malolo ina. Wo ina ma vai o aso i tele. Wa atua tausanga e lua. Ona pa ule i whafolo na ngā au o na olona mai. Ona oti eile o ia i mai leanga. Wa le mu ina le afi mo ielo na nuu. E pe ona mu ina o afi mo na tamaa. E tolu se fuluma le lua o na tausanga ina o fai o ia matupu. Na fai foi o ia matupu Yerusalema i tausanga e valu.
Ua alu o ia i le se tausaafi iā te ia. Ua tanu fo'i o ia i le a ai e tavita, a e leo i tu'uga mau o tupu.